irti filinya ayari dah namals nama ingai adik bawa bunga telda uti adik nalama anak salhi ngayang berat nengam bus ngat lulu ngamangat tirat nengayak geram net ayah bu rab adik ngayak geram fiat ngayak geram bisa ngingam atas detik uti adap malad ngus nyuk ngus nyuk berbes namas rel sumas nyuk sarah ina rab ngay halaus nyagab lapit nam kinam ngamil sumas ngamil sumas hindi ilong ngay lawas ngalum malad